Helo, fideo 8 daff pris ddim yn dwi wedi cyffroi yn llwyr gennau gêm newydd I chwarae heddiw. Rhyw fath o cyhoeddi anturiaethau. Oh my god! Beth da? Robot dinosaur? Swnio fel good list I fi. Ie, mae Horizon Zero Dawn wedi bod allan ers mis Mawrth a dwi wedi bod yn crwydro'i dirweddau hyfryd. Nid fel tourist mewn Nukes a shorts yn trio mynd fan i'r wyddfa, na fel heiciwr noeth o'r Almaen chwaith, ond I ddod o hyd I robot dinosaurs. Ie, wedi trio meddwl am eiriau Cymraeg I hwnna, ond weithio mae Saesneg jyst yn well. Mae'r Watcher yn rhyw fath o madfall enfawr, ond robot hefyd. Dim byd rhy special amdano, ond yma'n ffaith taw rhain o'r robot dinosaur cyntaf ti'n dod ar draws. Methu stopio dweud robot dinosaur. Sawtooth. Sawtooth. Jyst edrychwch ar hwn. Nawr fi'n gwybod beth mae creaduriaid bach blewog yn teimlo fel pan maen nhw'n gweld fy nghath. Dyma ni, mwy fel hi, massive robot dinosaur chi'n gallu gweld o filltiroedd I ffwrdd. Mae'r wow factor o weld hon am y tro cyntaf yn anhygoel. O, am gael gwddf mor hir a hynny. Cynni off then, bach yn da, gwerthig, bi chod! Charflancor hwnna i'r ffach dan gael ddwy sofren glan yma'r tanbed am hwnna. Ti'n gwybod fod rhywbeth yn wrong pan mae gan rhywbeth enw fel The Corruptor, neu Unclean One, neu Rotter, neu Garmon. Dim yn unig bod rhain yn edrych fel alligators, a maen nhw hefyd yn cnoi ac yn dragyfu dan dŵr ac yn tasgu tân yn yngwyneb I. Heb ofyn da chi. Heb ofyn! Robots, edrych fel dinosaurs, yn hedfan yn yr awyr. Newch chi'n gweld twitchers yn aros gwmpas yn hwn yn hir iawn. Wedi dweud hwnna, gallai just eistedd fan hyn yn edrych ar hwn drwy'r dydd. Oh, shit, pan mae hyd fi wedi bod yma? Thunderjaw. Gewch chi'n hofio amdano Nukes. Os mae North Korea yn adeiladu rhain, fi'n symud reit gyflym I Mars. Mynd diain I. Mynd diain! Reit, os chi wedi hoffi hwnna, gewch chi hoffi fideos ni hefyd ac y sianel. Ewch draw I YouTube a clicio'r beast bawd mawr na, nid pawb yn hapus. Wel, dim ond ni.